ani mobile kamamani tabuksak porjonto maya kho tamo hongke ani mobile kamama bai ang belai khe tabuk jingjalo klaijak tabni hingke ang duty lagdi thangmalia yago camera krei bai abo baisi joto kisu ani data bai pia ang to kabangma jaga news channel no rakha nuguja tongkha je manai borok ba saimia kintu bar ang belakhe kosto tongo tabuk karon ke ta ani channel thung ang tabuk je duty khainani duty lagdi khaimalia karon ke yago camera bo krei yago mungsa bo krei khe tabuk ani pura tamnai pura yak choja khai amo hayengai tabuk belai jingjalo klai tongkha yago rangri bo krei joto document rok ani joto aro mangse phiaba je takhuk je ani mobile ba bukuk je kono borok mani tongnai borok kisasa ano je nung mankhe ba chubai mane phayong hi no nin mobile manmani hnei nung rphake belai no hamnai karon je mani tongnai borona ang boisao belai ke rang bai ri bai rang renai hini chari ni so phiaba ani hamjama ba nang rang renai phiaba ang abono sawo khoroksa borong ni mobile ba yak ani abo si sampot kemai thangkha belai ke ang tak jingjalo klai tong karon ke ang phungai kheno duty thangnai phungai kheno nokhonai chini kono time table kri khoroksa media ni samung kono thik rei hor sal dipor nokhori ma thango phiaba ang tak nokhori thanase ani yago mani kri je ani mani yago tongmani a yak ni se kemai thangkha ke belai jingjalo klai tongkha ang tabuk program khaimaya karon ke mobile kri ni bagai ani mobile tek je tong mani mobile bo ani nosto ang tabuk buini stui ta kasoli tongo belai jingjalo bole boro jang borok ni mobile nai choli tonga borok le koi din nai ba no bon bagai belai khe ang or klai ke bo mukti klai ka bai dukho nango tab ni ke ang amo ba se joto kisu kang saw ngi tong mani ba sa aji tong mani nok nu khungo phia ba amo hai ke je mannai boro ano ba ki je khaimani abo belai chaliya karon ke khorcha borong ni toma chamang pocket ni klai ke thing no na ya pocket ni klai thangai nung ano call rom liya call receive khailiya call card khai sim khologi rika oke kok re nung tani dino phone khorcha borong ni nung ang nuno hai heni no joto channel noti process channel youtube or bai kha boro aje channel nai no belai hambai arte kaisa angke bo ani mobile talangi thangi bo kunu khaina krei bo kunu khaimeya sobiar change khaina bo khaimeya ani yago si joto kisu document sobiar change khaina kan document sanjang nai aron IC code number IMB number nang nai joto kisu number sanjang nai bo phiaba ang bono ma saw takhuk nung ano ruphaina musung kheba tip bakha hamjang mung tong hangke na ano mobile phaidi please ke karon ke abo chani sompot ni nok nu khung nung chalong mani bo nung aji chalong ma bo abo kaisini sompot enba ani je ta mobile kama mani abo purani sompot karon kar ani pura joto kisu bio data ni video photo joto kisu ani joto document aro mangsi je ang youtube chalogi to mane joto kisu ani aron data joto aro mangsi collection phiaba je manai tonai takhuk angno je chuba masa chuba nai nano please ka ani mobile phiro na ningthung ang belai khe jingjalo klai tongkha ang phungai kheno ang duty thanai ang keboni bai phono ang kebono bo hami hanya kebono sai hanya nano please ke nano ani mobile phiro nangthung ang belai khe kamro khaime angi tongkha buni ko ekta project aro kabangma tongani project a jaga je document khai ang a jaga file tonmani a file joto na a mobile mangsi please ke nang ana mobile phirok nang thung
যদি নুগুই nang ani je khorang khanai tongkha ano nugui tongha ke nang ano sinike ano to nang sinia hanai ani elkani borna ang saimano pia ba ani mobile to nang nugui man kha ani profile picture ja ake khaimorok chaliya karon ke ang nang ani mobile mani bo kun khaime ya nang ang bo nang kun khani nang sabai suki pang kibdi kenabor buni kaisa property nosto khaima heklai nang tako nang ani mobile phajang di please ka ang nono amsuno koyo ang jeno no chuba mung chuba nai amsuno sawo please ke nang mobile back khay nang thung ang behe belai khe problem klai tong kendo bar abo bai sang joto kisu aji tong mani kamai khay tong mani joto kisu am sti sai tong mani iko tak phungwa ang project khaine ni phayo kendo mobile kre buni mobile sani sang ta project khaine phayo iya go rang khoksapan kre belai khe tang dukho choli tong ani area ni borok saiman ang bo bai ke choli ambo bahai borok please je ani mobile man tongnai takuk nonang nini ya thek ya gromik klai khulmo nong ano hamjang tiprasani ba hamjang mung tong hana an mobile kise back khair phedi please asun ono sawo arte kaise kok ang ma sawo koekta channel je romani bisingo comment nongnuka chuak nongi rokni sawo tako ang chuak ningya karon chuak ningya borok mani kamani somoi chuak ningna nangya angona nangya borok ni hamto mustona nango dok jes kapan ninggi ani kalai khelta ang chuak ninggi kalai ale je mobile mane borok ব্যক্তি borok bo ase ang 3-4 bar call khaimani pore bo call receive khaiye oi card khairo kenabar bo hamjang mani kriti prasani asaksi boro khoroksa ni mani kamai thang ke mobile kamai thang ke bahut jangjal klayo amose salsa din bo kamanai pia bo joton boimang khe joton ru haisi amose ko takhok je nugui tong ke ani mobile je manai nang kisa please ke call khai ano sadi nang ani number jodi no mai angke ang non taise sapira number 8974 936860 taise sawo 8974 936860 hambai takok nang anok nang mobile phake belai no hamnai asuno sawo angni ni bagi mungsa le khainai haisi amono ang nono koyo hambai takok nang anot chuba angasana hamjanai